Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биллиилээх норуот маастара Ойуунускай аатынан бириэмийэ лауреата Борис Федорович Неустроев Мандар Уус ыалдьыттаата. Күн устата Мандар Уус Аллараа Бэстээххэ улуус маастардарын кытта көрсөн маастар-кылаас ыытта, салгыы Ураһалаахха муус оҥоһуктарын оҥорууга күрэҕи кэлэн көрдө-иһиттэ. Киэһэ Майаҕа Кыталык култуура киинигэр олохтоохтору кытта истиҥник көрүстэ. Кыталык оҕо-ыччат эстетическэй киинигэр сахалар биир ытыктыыр, киэҥ туттар киһибитин Борис Федорович Неустроевы Мандар Ууһу көрсөр дьоро күнү кэтэспиттэрэ ыраатта. Биһиэхэ, биһиэхэ эрэ диэн буолуо, хаҕан норуотугар улахан сүдү кылааттаах киһи кэлбитэ мэһыныктар. Хаамай улахан биһиги дууһабытыгар бырааһынньык диэн сыаналыыбыт. Бары мустубут дьон иннилэригэр Кыталык кииҥҥэ саҥа дьарыктанан саҕалаан эрэр оҕолор Оһуор үҥкүүтүн толорон көрсүһүү олус истиҥник саҕаланна. Борис Федорович Мэҥэ Хаҥалас улууһун кытта сибээһэ оскуола улахан кылаастарыгар Төҥүлүгэ үөрэммититтэн саҕаланар. Киһи саамай үчүгэй кэмэ оттон улахан кылаастарга уонна оскуоланы бүтэрбит бастакы сылларыгар буолла итинэн бүттэ. Онон бу Төҥүлүгэ мин саамай үтүө кэмнэрим ааспыт сирдэрэ диэн наһаа ытыктыы саныыбын. Бастакы үлэлээбит үлэлэрим туохха өйдөөн-санаан туран үлэлээбит үлэлэрим Ол төҥүлүгэ аҕаламмыттара. Дьоро киэһэҕэ кыттыыны ыллылар Майа оскуолаларын үөрэнээччилэрэ. Биһиги манна кылаас салайааччылара оҕолорбутун илдьэ кэллибит. Бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн сүрдээх кинини көрсөн баҕардылар уонна наһаа кэтэстибит бу күнү. Хомусчут оҕолорго Мандар Уус хомуска хайдах сыһыанныахтааҕын туһунан сүбэтин эттэ. Борис Федорович биһиэхэ баҕа санаатын эппитинэн диэн олус үөрдүбүт. Биһи уопсайынан кылааһынан иккис үһүс сылбытын дьарыктана сылдьабыт. Көрсүһүүгэ Мандар Уус бэйэтин олоҕор сыһыаран, оҕону, чуолаан уол оҕону иитии, онтон да атын олох араас өрүттэрин таарыйан кэпсэтиини салайда. Көрсүһүү түмүктүүр түһүмэҕэр Тимир Ууһа бэйэтин оҥоһуктарын көрдөрдө, быһаарда. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.